Suatu hari, Jelita, Hani, Laura, Balerina, dan Ikarina sedang liburan ke pantai. Mereka membuat kastil dari pasir pantai. Wah, lihat kamu kok hebat banget buat kastil Ica, bener nggak Balerina? Iya, kamu bener cantik banget. Dari kejauhan Espresso Signora melihat mereka bertiga. Hahaha, jelek banget kayak kalian bertiga. Duh, kamu lagi. Daripada mereka berdebat, ayo pilih kastil siapa yang lebih cantik. Yang pertama ada kastil tim Balerina cantik banget, like dan subscribe. Jika kalian pilih tim Balerina. Yang kedua, tim Espresso Signora, tulis di komentar kamu pilih tim yang mana.